tapa idee tak a meisje a wan pikinenge. Bika a meisje na bi popo wi. A meisje na bi sanyu wi. Da ite a meisje da je soki. Je soki a meisje. Je soki a meisje. Je soki a meisje te iga meisje be. Sniper. Da no di werede di soto. Ne you nefo kadensi. Ama wani kombuya agon tapu nyama ikwanga omelei. Kadensi erak moyu. Kadensi ama erak moyu. Bika aiski vita penteit line takia be sabi sani di be pasatu manoicha be opo en bek. Kadensi eski vine tijd line takia abe sabi sani di be pasama noiti abe opo en bek. Hoe gevaarlijk. Mensen unomok shanga desma disi. Hoe gevaarlijk Kadensi wan gevaarlijk man. Je lemo santoki, i erg mo santoki bia. Santoki de no je lau. I ne fo sniper. Amango soki wan pikenenge voor 12 jaar. Te amangya piki meisje B. Ne no de ne kon lau. Ne je meke omelei. Eski fai tijd lijn tapu. Kadensi, tide. I moet teke ala den bewijzen dat ik wat is koutu. Teke alla den bewijzen die abi dat ik wat is koutu. Tide. En de stapi gaan bigi back. Want na lei. En alla sama sabita kina lei. Omdat die ne voor sniper go soki wan pikinenge te agya piki meisje B. Ne i kon lau no. I kon boeia. So mensen, we bar alasma odi. We zijn a odigi alasma. Boy Kadensi, je gevaarlijk moro santoki. En je lei moro santoki. Dus die santoki dede. Da ale ye fu santoki. Asiki le ye fu santoki. Da akona yu tapu. Kadensi escrevo walo lei sanitap yu tijdlijn. If je be sabi so ansani saide inobe gona skoutu broertje. If je be sabi taki so ansani passa saide inobe gona skoutu godu aangifte. Eigenlijk den skoutu moet ik eens roto direct dat de actie me kei zo de den bewijzen. Je abi den bewijzen voor soor in de skoutu. En de medische bewijzen, je moet abi de medische bewijzen, medische rapportage voor zo den skoutu. Ook toe, als we de wette Euroko. Mi van mi ben in Miranda deja. Sinds die mi in Nederland nooit mi meke den fout dati. Die mi kona sarnanja. Alla mischatje sami abi. Na so 30 plus. En na so hun die stanen. Alas ma sabita ki mi nanga hun die stanen met teken. Mi lobby mi eigen volk. Mi lobby mi baka oeman. Maar over vrouwen versieren. Als zo hun die staan ze sama. Dat alas ma sabi. Iedereen weet het. Alas ma sabi dat mi na hun die staan. Tel ik nou. Mi vrienden sami abi. Mi schatjes sami abi. Na hun die staan. Dus KPS, alleen sans Kadensi escrivi dape, ugo teken onderzoek, usrotoi maas, dat u teken onderzoek meka go lever den bewijzen. Mino sabi oversma aitakere. Maar if one bigi masa ikare schrijf woordvoerder voor VHP, daar mij schrijft de zo san dat je meke de soort leed dat die. KPS, ugo teken man sroto, meka so runu den bewijzen, meka nak papira meka giu den bewijzen. Alleen san dati mu stop. Wano we shitaki alleen ye fu santoki agona Kadensi. Ateke abra. Di santoki dede da Kadensi teke alleen siki dati abra. Boy, ja gevaarlijk. Alla gado de we shifai moro gevaarlijk. Alla gado de we shifai moro gevaarlijk. Isabi dat ibe abuwa nechie sambe do de san dat dai no be gona skoutu. Dat je na medeplichtig toch adon saidon. Dat je gevaarlijk moro santoki. Maar ja, fijn nog na scoren. Dat je nog van de euro. Dus je nog maar jepi. One love. Ciao. Ai Kadensi. No santoki dede. Itron awardvoerder voor VAP. Je lei moro santoki no. Je lei moro dagu.
Je schreef wel rommel op je tijdlijn. Kan je zien? Wat is koud go naki papiera? Isabi dat valse aangifte. De mij zo te even dat hier. Isabi dat die? Valse aangifte. Nou, een misdrijf de dape. Wat is koud go naki papiera? Dat je tja alla bewijzen, tja je medische bewijzen, tja alla sanisai abi. Dat je tja a slachtoffer over saye taki, dat je tja en go. Mino sabi over suma je taki hè. Maar je moet guarden skoutu go naki papiera as we woroko ino an kondre. Maar inom de dape dat je zo voor polis maning omdat hij ne voor sniper giwam chimeisje voor 12 jaar bere. Aman de dape e play bonu mangya meisje tapa meisje is soki etekete amangi a meisje bere. No atori e meke je flip, atori e meke je lau cadensi. En dan no yo sukufu meke legi trasma. Isabi dat je kan stroto, te meke legi sma. Te naki vals papiera, isabi dat je kan stroto. Kadezi, guarden skoutu direct dat je go naki papiera, dat je tja alla bewijzen, tja je medische bewijzen. Teke alla sani tja, dat je guarden skoutu go naki papiera. Anders tap je back. Mino sabi over mij dat je, bigami familja, mina ga zo hun die stani vrouw me koiri. Den 3 schatjes sami abi, na hun die stangse vrouwen. De witwang. Geen enkele andere vrouw, minabi. Zoals hun die stangse vrouwen. Sinds mi dera sarnanja, nooit missie tras maar minder futur. Zoals hun die stangse vrouwen, mi abi. 3 mooie witte. Mi lobi mi eigen volk ook toe. Maar over vrouw sani, nou hun die staan niet met ik niet. Dat na mi smaak, dat na mi keuze. Dus kadensi den san sa je skrivi guarden skoutu da je go naki papira. Go direct da den skoutu da je go naki papira. Lay based, lay dagu. One love. Ciao.